Awe nos ta habri siman ku lokual ku ta e sifranan di aña 2023. E sifranan aki a ta e sifranan ku a keda kompilá den e último uitvoeringsrapportage, e URK manera ku nos ta yam'é, di aña 2023 ku siman pasá a keda kla i tambe a keda mandá pa lokual ku ta Parlamento di Aruba den espera di lokual ku ta bira e opinion di e CAFT ariba esaki. Ta asina kinan ku semper ora ku ta kompilá e sifranan aki kada kuartal, esaki ta wòrdu mandá tambe pa CAFT kende ta duna su punto di bista ariba dje. Sigur pa lokual ku ta e aña aki, mester menshoná ku 2023 ta tot un aña ku Aruba ta hal, manera ta bisa lokual ku ta entrada ta surpasá lokual ku ta a wòrdu premirá. I esei sigur ta un bon notisia. Gastunan tambe a keda kontení. Gastunan di personal tambe bo ta mira ku esakinan tambe a keda kontení. Pero den lokual ku ta e uitvoeringsrapportage ku nos a kaba trese dilanti, aki den bo por haya tur e informashon ku ta nesesario ariba lokual ku ta finansa públiko di pais Aruba. Sigur pa lokual ta ehekushon di presupuesto 2023, aki den tin tur e informashon akinan.